je sini bisingan khoroksa sini okrabo kuktibo sang khanaka sang asane sakangno khoroksa o ha do khani bagai jobak khainai khub belai ke kubi kathar sini khoroksa ado botini samay basa karika haipano angobono sanamu sungo je bini sacrifice obo magnang thangniya tini aboni buthai hisabai sung tini kubangma result sung manka tini naite sung tabo o generation phaisok paikya tini obono sung kaisa bini je sacrifice khaimani obono sung kaisa soromong hisabai sini sikla tabo sung tabo jara sikla boy sonai ba sini je next generation sung obono ko khosana mu sungo ang sini je klub tomai rokto sung kubangma kubangma lamati sung sobak khaimani phiaba sobak khaimani abo jata fruitful naijat jata sung buthai manajat amai joba sung sini je senior oni bisingti okra oni bisingti sung khaimani abo hikano sung next generation ni borok obono sung kok khosana je sung je mansa sung tau sini bubagran leadership sung tau samung khai tongo phiaba sung tau obono sini bonahar mung tongna nangnai je sini hano sung bahike sung agami dino sung tebo je borni je thirlangmani okorno sung tebo muito khlainai sung sini next generation thani bobono sung kok khosana bujong je sung je bong thino sung haino maglang khibinani ya sung agami dinobo mohaitebo sung jobak khlainani bagai sung hado phano sung tai kono dino kombonani riya amai sung samai sung tangi tebo sung samung khlainai abo se sini jreno ba next generation kok khosana bujong ambai